Hola, Yolanda, somos un grupo de amigos que nos reunimos para cantar romances y hacer música asturiana. En realidad somos 8, hoy aquí estamos 7 porque falta Rubén. Entonces voy a empezar a presentaros a los que estamos aquí. En las acordeones está Consuelo y María del Mar. Las gaitas las toca Javier, que es el fundador del grupo, y Belén Arborella, que además canta. También a la guitarra está Alfredo, y como percusión está Tomás. Luego yo soy Lidia y canto.
En el santuario de la Virgen del Fresno, en Grao, lugar de gran peregrinación, estamos realizando el programa de hoy dedicado a la canción asturiana con un grupo asturiano, el grupo Seronda. Y vamos a dialogar brevemente con su director, con Javier Alonso Alonso, para que nos cuente algunos aspectos de este grupo asturiano. Javier Alonso Alonso, ¿qué cambios ha experimentado el grupo Seronda desde su fundación? Desde su fundación en el año 34, que empezó como grupo de baile, el primer cambio que dio fue a una banda de gaitas. Una banda de gaitas súper conocida en toda Asturias, creo que se puede contar todo por éxitos. Y la siguiente evolución es esta que estamos ahora con la música asturiana, pero a través de los romances. Eso sí, sin olvidar la música folk, que también hacemos algo para así poder encajar en festivales de música folk, pero por lo que sí queremos ir es por el tema de los romances, que como decía antes, hay muchas recopilaciones hechas en el concejo de Teberga y algunas de otras partes de Asturias. Concretamente en este programa de hoy hemos escuchado ya dos romances. ¿Podemos saber un poco la procedencia de los mismos? Pues mira, el romance primero que hicimos, el romance del prisionero, ese es un romance tradicional del romancero. El siguiente, que es la Basilisa, esto fue recopilado por un grupo avilés, el grupo es Contra Rigaño, en la zona de Boal. Este grupo nos pasó la letra y música y bueno, nosotros nos encargamos de hacer los arreglos y aquí lo estamos presentando. Y ya el tercer romance, que es La doncella guerrera, este romance, pues este sí que fue recogido en Teberga. Tiene varias versiones. Nosotros nos quedamos con esta, simplemente. Es una versión recogida en Teberga y que nosotros interpretamos. Javier, por último, ¿qué futuro tienen estos grupos que se dedican al folk y concretamente centrándose en algo tan especial y tan específico como son los romances? Lo del futuro de los grupos de música folk yo creo que es muy amplio todavía, ¿no? Lo de los romances pienso que incluso debería de tener más, porque romances hay muchos. La gente, yo no sé por qué no se dedica a ellos, quizá que a lo mejor no sean al agrado de todos, por lo del tema de la procedencia. El encajarlos dentro de la música asturiana es un poquitín complejo, porque, bueno, la trascendencia que traen, de dónde vienen, quién los canta, la cantidad de diferentes versiones que hay, no sé, está un poquitín en suspense. Lo que sí tendríamos que agradecer es la colaboración que vamos encontrando por parte de la gente cuando vamos con el tema este de los romances. Incluso en las actuaciones, la gente pues discute con nosotros, es decir, ese romance no es así, se canta de otra manera. Y efectivamente son diferentes versiones. Agradecer también pues incluso hasta quien nos deja el local de ensayo. Es un lugar de sobra conocido en Viella, donde incluso se celebran festivales de canción asturiana, la Herradura. Y cómo no, a estos grupos tal como el grupo que antes mencionaba de Avilés es Contra el Rigaño, y algunos más que seguro que se me olvidan ahora, pero bueno, que en otro momento podré acordarme de ellos. Sevillano 7 hijas le dio Dios y tuvo la mala suerte de ninguna ser varón. Un día la más pequeña le dio la inclinación de ir a servir al rey vestidita de varón. No vayas, hija, no vayas, que te van a conocer. Tiene las piernas muy gordas y dirán que eres mujer. Las piernas sí te las tengo, las polainas para empezar. Encomiendo las polainas me dirán que soy varón. No vayas, hija, no vayas, que te van a conocer. Tienes el pelo muy largo y dirán que eres mujer. Si tengo el pelo muy largo, vale por tener
marchó. 7 años peleando y nadie la conoció. Un día por su desgracia del caballo se cayó. Por decir maldita sea, dijo maldita sea yo. La reina que estaba enfrente estas palabras oyó. Soldadita, soldadito, con usted me caso